Aalut Kangermiu immikkoortut aappaat naaneralu. Nunatsinni pingaaruteqartutut inissisimalersoq. Tassanngalu aallakaatitassiortuuvoq Tupaarnaq Rosing Olsen 1989-imi. Aalut Kangermiu pillugu aallakaatitassiami immikkoortumi siullermi avatangiisii inuunerata ilaa ilisimasaqarfigisarput sammivarput. Tassa Aalut 1822-mi inunngorpoq, marsillu aqqaneq-aappaani 1869-imi 46-nik ukioqarluni toqulluni. Tusarparput 1858-imi atuagassiortutut assilialiortutullu saqqummeqqaarnera. Taamani Samuel Kleinschmidtimut allassimammat assilialianillu arlalinnik ilanngussilluni. Aalut allarpassuartulli sakialluummik nappaateqarpoq uninngaannartariaqartarlunilu naak piffissap ilaani peqqissiimisaraluarluni. Inuugallarnermini oqaluttuat oqaluppalaallu 56-it naammassivai. Assilialiat qisummut kigartukkat 40 missaanniittut assiliarpassuillu imilertakkanik qalipatat. Taamanikkut tassa 1858-imi oqaluttuanik allattuinissamut kajumissaarisuusoq Kujataata naalagaa H. J. Rink naqiteriveeraqarpoq. Taamaasillunilu oqaluttuat oqaluppalaallu assigiinngitsunik nassiussuunneqartut atuagaarannguanngorlugit naqissinnaallugit. Taamatullu atuakkat siulliit marluk 1859-60-imi naqiterpai. Taakkua saniatigut 1860-imi atuagaaraq saqqummerpoq imaqarlunilu qisummut kigartukkanik nutaanik 39-nik, taakkunanngalu amerlanerit Aalummit sananeqarsimapput. Aalup taamatut sakialluummik nappaateqarluni nukillaarsimalluni uninngaannartariaqarnermini assilialiorneq oqaluttuanik oqaluppalaanillu allattuineq anersaakkut iluaqutigiinnarnagu aammattaaq aningaasannguatigut iluaqutigisimavaa. Tassami tamakkua Rinkimut nassiussuunneqartut aningaasanik naleqartarmata. Piniarsinnaajunnaarsimanermini aningaasarsioriarsinnaajunnaarsimassagami aningaasat qujagisimassaqai, pingaartumik inoqutigiit akornanni angutitaat taamatut nappalatillugit kaakkujuttalersimagamik. Aammalu taamanikkut sungiusimalereersimavaat pisiassat, kaffit, sukkut, tupat, annoraamernit ilaallu ilanngullugit. Eigil Knuthip Rinkip katersuinera naqiteriveeranngualu ima allaaserisimavai. Qatanngutigiinniat pisarnerata akerlerluinnaanik Rinkip pingaartinnerpaasamisut erseqqissarpaa soqutigeqigini makkuninnga nassinneqarnissani. Oqalualaarutinik oqaluttuanilluunniit ileqqorsuutinilluunniit nunap inuisa namminneq sanaannik, pingaartumik itsarnitsanik suli eqqaamasanik. Naggasiullugulu oqaatigaa soqutigineqarmatattaaq assilialiat nunallu assingi. Tamakkua taamaattumik akilerneqassapput allakkamik angissusiat ajunngissusiallu naapertorlugu. Rinkip naqiteriviat tamakkerluni 250 rigsdalerinik akeqarsimavoq. Atortuisa annersaraat naqitsit qisuk. Hans Egedep pillaanermini atortuisa ilaannut eqqaanarnerusoq. Sunaaffali tassaasoq Kalaallit Nunaanni inunnik sulissussiniarnermi atortut pingaarnerpaat ilagilerumaagaat. Ullutsinni teknik aningaasarpassuillu atorlugit Kalaallit Nunaanni piorsaaniartoqartillugu naqitsisinnguaq taanna Rink kulturip tungaatigut suliniarnerup pingaassusianik paasinnissimasorsuugallartillugu qanorujussuaq iluaqutaasimasoq eqqaalerlugu tupiusunngitsoorfiunngilaq. Eigil Knuthip allaatiginninnera malillugu Rinkip siullertut tassa soqutiginerusimavai oqaluttuat oqaluppalaallu, ukuali assilialiat pingaaruteqannginnerusutut isigalugit imalu allassimavoq. Rinkip nalunaarutimini naggaterlerpaanngorlugu assilissanik kissaateqarnini taatsiarsimavaa. Qalipakkalli taaneqarsimanngillalluunniit. Ukiut ingerlaneranni qaannat Kangermiut allakkanik assilissanillu nassarlutik tikiukkaangata assilissat amusartunut toqqortuinnartarsimavai. Aammalu Signe Rinkip assilissat qanoq iluatinnaateqartiginerat paasiartuinnarsimanngitsuuppagu maangaannarsimassagunaraluarput. Rinkimut oqaluttuatoqqat qangarsuaq pisimasunik imaat pingaaruteqarnerupput. Aalullu assilialiai saqqummersikkaangamigit millerujussuarlugit aammalu takusassiaannartut saqqummiuttarsimavai. Rinkip paasisimanngilaa assilissat takutitaat oqaluttuatoqqaniittutorluinnaq tutsuiginartigimmata. Taamatuttaarlu eqqumiitsuliorsinnaanermik sinippaarsinnartumik itertitsinini paasinngilluinnarsimagunarpaa. Rinki kisimi Aalummik soqutiginnittuusimanngilaq. Aalu pingaartumik qallunaatsialersaarutaanut soqutiginnittuusimavoq palaseqarfimmi ikiortitut ilinniarfissuarmilu ilinniartitsisutut sulisoq Christian Heilmann Rosing, 26-nik ukiulik. Rosinip qanganitsanut katersugaasiviup ittua Christian Jørgensen Thomsen neriorsorsimavaa Kalaallit Nunaanniit soqutiginarsinnaasunik katersuunniarlugu. Taamaasiorporlumi Aalup assilialiaasa ilaat nassiukkamigit. Tamannali Rinkip nuannarivallaarsimagunanngilaa. Malunnarsimavoq Rosing taaneqareersutut Aalumut allattarallarluni, Aalumillu allaffigineqartarallarluni. Aalup qallunaatsiaanik oqaluppalaavisa imilersakkanillu qalipagaasa tungaasigut Rinkimit salliutitaasimasoq. Christian Jørgensen Thomseniuna ilungersorluni katersuunniarsimagaa. Soorlu aamma Rinkip C.C. Rafn katersuunniaraa. Aamma inuusuttut pisarnerattut ilungersuanertuusimanerami siulliulluni pissarsisimaatarsinnaavoq. Aammaana Rosing Rinkitulli arlalippassuarnik soqutigisaqarsimasoq taamalu ilisimatusaatit eqqumiitsuliornerlu annertungaatsiartorujussuarmik aallussaarisimallugit. Qalipaasarpoq: Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanera itsarnitsallu allaaserisarlugit aammalu qallunaatsiaanik soqutiginnittorujussuulluni. Ilimanarluinnarpoq allakkamini Aalut siunnersortarsimagaa, immaqami aamma qalipaatinik nassittarsimasinnaavaa, taamalu qallunaatsiaanut tunngasunik imilersakkanik titartagaanik ingerlateqqitaminik piniarfigisarsimallugu. Ilungersuanera tamanna Rinkip tassaqa quiagarpiarsimassavaa. Immaqamiuna aamma taamaammat Rosing atuakkiamini allakkaminiluunniit oqaatsimik ataatsimilluunniit eqqaanikuunngikkaa. Palasimut ikiortip imminit ukiunit 13-inik inuusunnerusup nammineq soqutigisaminut akuliunnera pissusissaanngitsutut isigisimajunnarsivaat. Aprilip 19-ianni 1859-imi Rafnimut allakkamini Aalup oqaluasaarutaata kingusissoornera ajuusaarutigaa oqarluni ajoraluartumik kingusippallaartukkut pissarsiarisimagini. Aammalumi allakkamini tassani qalleqqissimavaa soorunami taassuma uanga sulissutiinnassavaanga. Oqaatsit taakkua pisaattut isertukkatut Rosenip pasigaanni kukkunerunerpa. Aamma kukkunerunerpa ilisimatuup palasillu imminnut quiagippallaannginnerat ilimagigaanni. Soorunami paasisimasavut annikkeqimmata eqqoriaaneq tamanna kukkusoortarsinnaavoq. Apeqqut tamanna Rinkip qanoq isigigaluarneraa ullumi uatsinnut quiaginngitsuugassaanngilaq. Rosenip Nuummi Naalakkamit qallunaatsiaat pillugit imilersakkanik qalipakkat tungaasigut salliuniarsimanera Rinkimit qiortarlugit immikkoortiterneqariartinnagit. Taamaasillunili aamma Rosenip Aalup eqqumiitsuliaasa tungaasigut paasisimalluanngisatsinnik akuliussimanera qaangiuppoq. 1861-eqaannalersormi Rosen Nuummit tammarpoq. Rinkili kalaallit eqqumiitsuliornikkut qaffasinnerpaaffiat pilersinniarlugu saqqumilaartorsuunngikkaluartumik suliniarnerminik nangitsiinnarluni. Tassamiuna Rinkip assilialiat oqaluttuartallit qiorlugit immikkoortittarsimagai. Ukiut ingerlaneranni atuagaaqqat sisamat naqitertippai kalaallit oqaluttualiaannik taallugit atuakkallu siulliit marluk kisimik Aalup qisummut kigartorlugit assilialiaanik assiliartaqarput. 1868-imi Aalut aappaaguani sunaaffa toqusussaq H. J. Rink nulialu Signe Rink aallarput nunarput qimavillugu. Nassarpaallu katersukkatik tamaasa. Rinki kitsernermik nappaateqarpoq nuliaminit ukiunit 17-inik nukarliunerusumik utoqqarpalunneroqaluni. Atuagassiami Grønlandimi 1983-imeersumi allassimavoq Signe Rink ukiumikkut nikinganertik malunnaarsarniarlugu nutsani qernarissut qallerlugit nujaasalertarsimasoq qeersaartunik. Utoqqarpaluttunik atisalersorluni tassa nuliaalluartutut saqqummissagaangami soorlu uini nersornaatinik assigiinngitsunik tunineqaraangat. Signe Rink nunatsinni inunngorsimavoq, ataatagaalu Paamiuni niuertoruseq Jørgen Møller, taamaattumillu kalaallisut oqalulluni peroriartorsimalluni. Uini katersuineranik suleqatigilluarsimavaa, sulilu Nuummiikkallarnerat atuagassiami Grønlandimi ima eqqaasimavaat. Taamanikkut Aalut Jens Kreutzmannilu Kangermi Kangaamiunilu qalipaasarallarmata Signep Nuummi angerlarsimaffitsik ingerlatarisimavaa. 1860-ikkut missaanni inuit amerlanngitsut suliniuteqarluartut tassani katersuuttarput. Inuit kalaallit kulturiannik ilisimannillutillu ataqqinnittut. Qallunaat kalaallillu arlaqanngitsut imminnut suliassissimapput kalaallit kulturiat oqaasiilu ataavaannarnissaannut periarfissanik pilersitsinissamik. Tamanna pisariaqarpoq. Kalaallimmi aaqqissuussaanerat allanngoriartupiloorpoq. Taamatut Naalakkap illua qitinngorpoq, tassanilu Rinkip nuna aquppaa nuliata Signep ikinngutit katersorai. Allaffeerannguamiit Rinkip nunap immikkoortua aquppaa. Allappoq oqaluttuarisaanermut nunap pissusaanut politikkimullu tunngasunik. Inimi Signep oqallinnerit aaqqissuuppai, tassani oqaluttuatoqqanik katersuiniarneq pilersaarusiorneqarluni. Isumassarsiat nutaat pinngorarlutik ilinniartitsinikkut siaruartussat atuakkatigullu imaluunniit aviisit nutaaq atuagalliutit aqqutigalugu. Kalaallit Nunaata nammineeriartuaarneranut alloriarneq siulleq pivoq. Rinkip paarsisutoqqat inuit qinigaannik inuttallit aallartimmagit. Signe Rink misinnarpoq arnaq imaannaasimanngitsoq kingusinnerusukkullumi nunatta qimareerneratigut arlalinnik atuakkiorpoq. Paasisimalluarsimavaa assilialiat tigummisatik qanoq eriagisassaatigisut, qanoq naleqartigisut. 1905-imi 70-inik ukioqarluni Rinkip toquneraniit ukiut 12 qaangiuttut Københavniliarsimavoq ilaquttanut tikeraarluni. Tassami Norgemi Christianiami najugaqarpoq. Immikkut nassarpaa kufferteerannguaq assilialianik 204-nik imalik. Tamarmik peqqissaarullugit pappilissamut annerusumut qeratasuumut nipitissorsimasut. Tamarmillu oqaasertalersugaallutik qallunaatut, tuluttut franskisullu. Tassa assilialiat ukiut 40-ngajaat toqqortaareerlutik saqqummeqqipput. Juunimi tassa 1905-imi Signe Rink angerlarsimaffimminiit katersugaasiviup ittua doktor Møller ima allaffigeqqaarsimavaa. Kissaatigaara katersugaasiviup ittuata akuerissagaanga katersugaasivimmut soqutiginarsinnaasunik saqqummiinissannut, tassa silarsuarmi assilissat katersukkat eqqumiinnerpaat ilaat, tassaqalu nalinginik takusoqaqqissava. Eigil Knuthilu ima allappoq. Matusartoq mapperaanni ilumut tupiutsanngitsoorfiunngilaq. Eqqumiitsulianik allaaserinnittartut nunavissuarni tallimani, qangattani, naalaffinni. Pinngorsimasut. Aappaatigut qalipaatit assigiinngissutaartut ungasilliartuaarneq uumassuseqartullu atorlugit pissangananngitsuunngitsut illuatungaatigulli qangarsuarli suliaasartutut iikkani kalkiusuni imilertarissanik qalipakkatut alutornassuseqartartut. Tamatigut anguniagaanerusoq tassaasarpoq qalipaasup nammineq oqaluttuatoqqamik paasinninnerata ersersinnissaa. Taamatut 1905-imi naalagaaffiup katersugaasivianut neqerooruteqarpoq pisiareqqullugit taamaasiorpullu. Ukiorpassuarni attorneqaratik toqqorsivimmiitinneqarput 1942-milu ilisimatusartartoq eqqumiitsuliortorlu Eigil Knuth ilisimatinneqarpoq pionerannik. Soqutigeqalugit misissorlugit aallartippoq, tulleriiaarnilersorlugit oqaluttuartaallu assammik allatat naleqqussarlugit. 1960-imi Aalup Kangermiup qalipagai pillugit Eigil Knuth allataqarpoq taamatullu avammut ilisaritillugit. Imalu allatamini aallarniivoq. Quppernerni tulliusuni qalipaaserlugit assileqqillugit suliatigut Nationalmuseet siullermeerluni inunnut takutippaa eqqumiitsulianik maannamut ilisimaneqarsimanngitsunik pigisaqarnini. Tamanna saqqummersitsivimmi sulisuusunut amerlanerpaanut allaat tupaallaatissaavoq. Massa katersugaatit tassaagaluartut qalipakkat 220 ukiut untritillit affaasa matuma siornatigut tunniunneqarfimminni silarsuarmi assilissat katersukkat eqqumiinnerpaat ilaat taamatut oqaatigineqarsimasut. Suliat tamarmik imilertarissanik qalipagaapput. Assiliaaqqatut atsigisut, eskimuut itsarnitsanik oqaluttuaanni pisimasunik takutitsisut, tamarmik matusartorsuup iluani toqqorluarsimasut. Matusartup imai iluatinnarnerusut amerlanerit eqqumiitsuliortumit nuimasumit Aalut Kangermiumit suliaapput. Ukiut untritillit ingerlaneranni Aalup aqqa assilissanut qisummut qigartukkanut tunngatinneqarluni tusaamaneqarsimavoq. Taakkulu tassaasorineqarput Aalup suliaanit pigineqartutuaalersut. Assilissat taakkua siornamut allaat tupaallatsitsipput, tassa russit qaammatip tunuanik assiliinerata nalaani aviisini eqqartorneqartorujussuusimagamik. Atomit eqqartorneqaruttulerfianni. Aalut Kangermiu tupaallatsitsigujoq qisummut kiartorlugit assilialiai atuagaarinngorlugit suliaasimasut Nuup naqiteriviani 1860-imi suliarineqarsimasut Londonip atuakkanik nioqquteqarfiani 3600 kroninik nalilerneqarsimagamik. 1982-imi aggustimi aallarunneqarnerminniit ukiut 114-it qaangiuttut Aalup Kangermiup Jens Kreutzmannillu Kangaamiormiup assilialiaat Nunatta Katersugaasivianut tunniunneqarput persuarsiutaaqisumik. Tassami assilialiat nunatsinnut uteqqinnerat nunatta oqaluttuarisaanerani eqqaamaneqartussatut naqissuserneqarput. Ilisarisimaneqarlualerput toqqugaannaajunnaarlutik, soorlumi Eigil Knuth 1960-imi ima allassimasoq: Assilissat qisummut kigartukkat silarsuarmi tusaamasanngorput, Aalullu pisariaqartutut nersualaarneqartarpoq. Inuuneratali oqaluttuassartaa atupillanneqareersutut tamaangaannaq killeqanngilaq. Qisummut kigartorlugit assilialiat tassaaginnarput eqqumiitsuliortutut naammassisat timitaanni avalequteeqqat avammut sammisut minnersaasa ilaat atuagaasivimmi naniuminaallutik ikkamik allaat kalaallit eqqumiitsuliaannik soqutiginninnerpaanit ilisimaneqarluanngitsut. Assilialiai allagaalu ataatsimut katillugit qimerlooraanni eqqumiitsuliortorsuaq ilumut qanilliimisutut misigisariaqarpoq. Soorlu oqaluttuatoqqat inuttaat uummalersut. Taamatut Aalut toqusunit makittutut ippoq. Aalut atuakkiortoq, oqaluppalaartorsuaq, naqitigassanik assilialiortoq, ujaqqamut kigartuilluni assilialiortoq, titartaasartoq imilertarissanillu qalipaasorsuaq. 1989-imi immiussaasoq aallakaateqqereerparput Aalut Kangermiu immikkoortut aappaat nunatsinni pingaaruteqartutut inissisimalersimasoq. Tassanngalu aallakaatitassiortuuvoq Tupaarnaq Rosing Olsen.